Ngamdjo karadhi basi nikuwao tukufu leo, nioneseze fikira zaho wana wa Mbude, djumwa e maesha ya siasa he RDC, no mdungano hatru na mtukufu hatru Mwinyi Baraka Said Swalihi, rangu ndo mwaha 2009, ya wala omeya wa siasa wahahe harumwa entsi ya Mbude. Ngasina kiasi ya maha 13, Mwinyi Baraka Said Swalihi hadungana na wana wa entsi ya Mbude inu, ha sura za siasa. Sha sisi hatru dju, karidja kubali uka inu siasa bahi. Idungana na malezi. Ukaya, omdungano hatru naye, ye uronesa enamna ladhimu rienshi. Ye karitsaha, eka pvadja siasa. Sha ye uritsaha, yaridjuwe hali, rangu le maha iyo, reka ngapvo siasa, reka kapvatsi. Ye uridjushiliya heze ndjema zahatru, ye uridjushiliya heze mbi zahatru. Apvenga mndru hama nduwo, wo tsi mndru woko ye marentsi harumwa entsi ya Mbude yahatru inu. Ntsi ya Mbude woko ngamwidjuwao. Apvaha rizambao inu, ngiyo na maélecteurs 222,000. Ntsi ikao ngiyo na midji 17, ihangisiha ha commune mbili. E commune iliyo inu ya Nyuma Mro Suheili ngiyo na midji shenda, ya Nyuma Mro Kiblani ngiyo na midji minane. Apvo e midji iyo, au e mabavu yayo mayili, e Nyuma Mro Suheili inu ngiyo na maélecteurs 12,000. Maélecteurs 10,000 ngwao harumwa Nyuma Mro ya hula. Harumwa ye recensement nyumeni yafanyishiwa. Sontsi piya ngaridjuwa uka entsi ya Mbude yahatru inu, iliyana ne Itsandra ha Mamvu, apvo si majirani wahe Itsandra, si majirani wahe Hamahame, si majirani wahe Mitsamihuli, si majirani wahe bahari. Apvo ki géopolitique lazima rimonese ya ukaya entsi yahatru, yo ntsi ya dima, yo ntsi ya ulozi, haina shavuruzwa apvo ardhi dju pvanu, il faut shime. Yo nde maana ye siasa ya Mwinyi Baraka Said Swalihi yadja ya meya ya tsangaya. Wona ole ukaya وتلك الأيام نداولها بين الناس. Ngapvo wandjiyao na warohao. Karitsuka wale ya uka, karidjanikiwe bahati ya uka, rikena wakati mwindji. Ze shitara ziliyo. Sha rikaza rimwambiyeni pvanu, kaya kinyume. Nezito ka wanu wazelewao. She siasa ya Mwinyi Baraka Mbude, ihimisiwa ni wana wa Mbude, wazaliwa Mbude, wawaniyao e siasa iyo, oharumwa entsi ya Mbude iyo. Wontsi piya, omashababi. Na waondo wandru ikao leo, e siasa nge wahutadjiyao. Hauka wao, ndo wali ndo waone maesha yahe ntsi inu mauri. E mashababi wao ze qualité zao sema piya ngwao nizo. Haina msomo wandzao harumwa e dunia. Tayari warumishihe mtukufu Mwinyi Baraka wa Said Swalihi. Hawana ume, hawana washe. Rawalo na diplôme, rawatsona diplôme, wo wana wahe RDC. Ngari aminio ka wao wana pvoko e maudu yahatru ne RDC inu, ngari aminio ka insha Allah, ngaridjo ka mongoni mwa wandru wadjo wana, hata Mwinyi Baraka Said Swalihi ya waswili oharumwa le jumba la urais lahe ntsi yahatru. Insha Allah. Enge kweli. Ngaridjuwao ntsi ya Mbude inu. Ngaritowa uharara ilo pvanu. Wakali bavu la Mbude linu, linu bavu makhsus. Linu bavu makhsus. Hauka, sontsi piya ngaridjuwao kaya entsi ya Mbude inu, ihana wandru wa siasa. Wenyi lo. Sha pvatsu, rizalwa hunu. Aho lola hao, yo yahatru. Le daho la Mbude linu, lola hao. Djau ko le daho la Mbude linu, lola hatru. Hauka e masaha ya tsosho apvanu sontsi. Apvo rasi rawo wa hunu si wa hunu. Ninga wara nzo ritowe harara iyo. Nyi wandru mlo hule mwishiyao. Ye RDC kedjafa, ngiyo na mo, ngiyo na nvu. Haukaya, ngamdjo ka usoma ye coordination ikao nde yabaliya le shama la RDC ye Mbude. Ngamdjo elewa ukaya RDC isisimizo harumwa ye mabavu, harumwa ye midji yahe ye Mbude kamili. Sha ngamdjuwa ukaya ika ngasina posto ntsanu au 10, na tsi mwazani midji 17 pvanu, apvo kena soke pvosoka pvontsi. Apvo ngapvo kwezi watukufu, namkeradhi ho wakati namna wendao, niwambiyeni ukaya wana hanyu wafurahi nanyi, wana hanyu wadjibiwa ho msana ngao za hanyu, mdje hunu leo, mdje mridhuru, ngariombao Mungu, haina raziba uso, arike mongoni mwa wandru wadjo wane bwana iyo, haina namna ya uwana, no borama ulo utukufu wahe ntsi inu udjo hudjiliya uridjiliye sontsi, ike si mongoni mwa wandru ko wane bwana iyo. Saya haho, harumwa le bavu lahatru ndi leo, si humpara Nurdin Yusuf. Wonde mswada wahatru. Wonde lieutenant wahaho. Harumwa ntsi inu ya Mbude inu leo, ya mzalihana harumwa mdji wa Djomani. Harilazimisha sisi wana hanyu, wananya, rimsomeni wandru ikao ngwaono idaraki yahe siasa yahaho, na si sontsi piya harumwa le bavu la Mbude linu. Apvo ngapvo ye coordinateur, ye mzalihani harumwa mdji mtukufu wa Ntsaweni. Yo hambwa Hamdan Rafiu. Mwana uwo, izo nde ze nyura za nyumeni zihe yao, harumwa ye siasa RDC leo. Rimnika, Hamdan Rafiu. Rimnika dhwamana nkuu. Ne dhwamana inu, inu ika inikiwa, au ikane mwana hanyu, Antoine Msaidiye, ndo mwadju. Rangu 2016. Antoine Msaidiye. Raha, ne djene la mdjumwa apvo, amdo msahani. Sisi wandru ulo pvanu, mkeradhi ritsuruhe pvanu, raha redjesheleya wandru waili rakana warilawa. Hauka rikana mwananyasi Amjad, woni ake coordinateur, hola wahahe, e mwananya Hamdani hadja leo ngumremplace. Mwenyezi Mungu namrehemu. Rikana mwananyasi Uparo Gilles, wa Shintsaweni, ikao sontsi piya ngaridjuwao e tartibu yahe no mwendo wahahe, Mwenyezi Mungu hamtamani, yapvo lazima ritsuruhe pvanu, namtafadhali mkeradhi, horo hatru pvanu, ridjuhe pvanu, rimwombe dua, wandru wao rimwombe dua, Mwenyezi Mungu yawanike maghfira, inshallah. Mwananyasi Hamdani, lazima rimtrine pesi, rimnika mze Tosha, mze hana mdji wa Shamle, yakaye ndo coordinateur wa pvili, ili ezidjo ugonga sha emze ngu kaza le dingo. Boya lo nilo. Ewa pvili, ngawe mwandzishi jimla wahe coordination ya Mbude, nde mwanama directeur Hassani Madi, kao. Ye mzalihani Ntsaweni sha hamba ye mdjongo. Wana ye msha nge djongwe na sha nga udjongwe. Apvo ngapvo sirenge critère ya udjongwe rimnika. Wadjongwe wa mandayi. Ewa pvili, ngasina mwananyasi Koro Ahmad Ali, wa Shilwe Mbeni. Ambesera kana siri wa nao. Ameze mtu kana Mister Adek. Au ndori hata shila. Rimnika o secrétaire général adjoint. Oka mesenge na shtighala uhadji wa raka. Ni wahe e coordination yahatru. Azalihana harumwa mdji wa Djomani. Ye pora mwana Hamisi, mwanamshe. Kao, wo mongoni mwa wadzadze wako, alhamdulillah. Mungu waniya siasa, Mwinyi Baraka, wana mntsi ya Mbude inu. Rimnika wa pvili, ni mwananyasi Twahir, kao hala harumwa wo mdji wa Mwadja ya Mbude. Mwadja, Mwadja. Baada ni mwaro ngasina chargé wahe e logistique. Ni mwanamshe wahatru, Abi Hairi Ahmad. Reha msima ahali mashauri wararu. Ikao wadjo usaidia owana wao. Reha mse mze Nurdin, wone conseiller wa handani. Wa pvili mze Djilani. Wa raru Antoine. Wandru wao, wao wandru warehe daraki yahe coordination. Watamani, watamani wakena mkalimani. Wakubala na ukani kena mkalimani. Ha? Kama laada. Aminga kwezi yo ndo wandru ikao warikubalia rifanye hazi harumwa maha riba wa usweli. Sha rahani zatimizi na mkeradhi, basi rumwano mdji wa Djongwe. Nimsomeni wandru wapanga e cellule ya Mbude ya Djongwe. Ikao wao, alhamdulillah, uhamiwa kodjo mwono, zinu wazifanyao. Ni vya zendo mdji wa Djongwe uno, kaini sariona nao ki coordination. Bahi wono wadjo wendji. Na Mngu nawabariki hauka hainu usiku. Hainu usiku riwona nao, wala wadja juzi tsi ndo wadjo leo, yaani, hainu usiku si wona sura za nyumeni. Apvo ngapvo hakika leo watrende wa usome cellule raha na wandru wadji. Lakini kwezi, tabiwani ambie ukai wa handani, président. Bwana Hassan Sani Madi. Ewa pvili, Abi Hairia Madi. Ewa raru, Shabuhani Madi. Ewa nne, Dhahabi ya Msaidie. Ewa tsanu, Faizdin Swala, Sultan. Ewa randaru, Abida Mbaye. Ewa fukare, Antoine Msaidie. Ewa nane, Fayyad Saidi Madi. Ewa shenda, Asman Mujib. Ewa kume, Anzlati Ahmed Omar. Ewa 11, Said Mmadi Gola, jao. Ewa 12, Yunusa Mmadi Junga. Mwenyezi Mungu ajalie ke karina ura mvunduvu. Mwenyezi Mungu yarike taufiki na amani, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omukadima wahe mwana hotrendeza, hatrendeza sura ndzima hambili. Amba uka pvanu dahoni, hoka mbaba na mdjomba, hoka mdzadze na mbaba wandru wo sawa. Ngaso harumwa embude, wapvo rilo harumwa embude, ngarirongolao etsandaya. Sha pvo ngapvo embude. Sha djana ngapvo wana hangu nawambia ukaya, amri na dunia ini djorwa na rere. Ba ini djwenda ngulo, ngulo iyo wananya. Sha mdru atsi djoroshe haye she, sha nadjoka hadungwa. Ambo se hutuba yefanyiwa, hata gouverneur haidjibu ho msirini hiho. Kaitsina mana hoendelea. Mi tsambani bo she marahaba ndja mwanifanyia wanu. Sha ngarinikao utwama ukaya, nyinyi wandru mwaroha pia mrirosheya. Na mwerirosheya ngamdjo uriredjeyi. Sha linu funvu dzima linikwao mndru mdzima. Edjo nikiwa nde yakubalwa ni Mnyezi Mungu. Sha si wanadamu karinadjo usungu. Eza turi huimilia. Kwezi sho tsi nde shanimisa pvanu, shanimisa pvanu nde mwana mwinyi le daho linu. Sha pvwe marahaba Mngu ambosheleya. Akari djo kaona ngwadjo dori tsunguliana. Dado uri dela wakayiri. Wahantswa ni Mnyezi Mungu na mtrume. Apvo eka pvatsi zadjo ka ndziro haku, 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 apvo ke swifa zindji tsotsi ndo kaya. Haina mbaba mtukufu yetso za mwana mtukufu. Kudjadjo ka kuza Abdullahi wa Ajali Muhammad. Kudjadjo ka kuza. Narikana kwa makangu djo be hunu mdjini. Na ye be hunu mdjini ngudjo here yasi. Na siraire wawe rurenge. Ngaridjo udunga nawe hata hentsu ya. Ohandza heru. Apvo nge mwana woyi hatsaha. Arapvo shelwa marahaba. Marahaba nda yinu ndo mndru utsahe mbaba mwema ze mndru. Hauka mndru tsoka mwana mwema. Etso ndo bala wandru kefu. Apvo ngawe marahaba mbono djibo sheleya. Kapvatsi mndru djoka uboshela marahaba. Hauka utsotsu ngwaze ndjema. Hapvo ulo mwema, wazalwa ni wema, hudwe ndo tsaha wandru wema, udjo tsanganya na wakana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haku, napvo sishindwa. Namdori rengea ba, si wandru razo yaho utetezi, kari muri mitsimu da mindji, karidja rongowa wakati, ndonda mna wakati, wo ulime wo tsodo shinda mna. Azo kwetsi timisaba ne coordination ya Mbude. Jimla, Pvadzima nane coordination yo mdjini Djongwe. Djongwe. Narimboshele président wahatru marahaba, ndaye ne twarika yaribeliye udja hunu. Ukaya rangu ye mwema lazima aribeliye wema. Yaribeliye wa khairi. Wadhuri fayi leo na mau. Wafayi ntsi. Akawe warambiyo kaya inu dua. Ikayao ko rangu leo Mwinyi Baraka Said Soilihi. Mngu ngumuhentsi raisi wahe ntsi. Idjumwa ya leo yi. Mwafaka ikayao nge mbali yao 27 yaho mwezi mtrume yazalwa. Nitsana yawo humhifadhwi mtrume haku raha nasi. Izo kweli. Apvo inu ndrongoo ya kheri, yaka udja mahalani ha kheri. Na pvanu ridja wahe Sudja Mbude. Yahena le dzina ikayao kapvana yadizwa yadjwa hura badi. Udjola weshonga. Ene shaka shila. Ngoko raisi wahe ntsi. Ngende marahaba na nikiwa ni coordination ya Mbude. Nikauhe tsena. Wanambiya riboshelewo mdji wa Djongwe marahaba. Ehe, namna ikayao ndo radja rahundra, wahundra ye mtukufu wahanyu. Mwamrenga, yadja yaladha harumwa ze nafsi zahao. Rikauhe riboshelele daho la Abdullahi. Waboshela Abdullahi. Abdullahi riboshela marahaba. Sisi ridja ribotsahele daho la Abdullahi. Wa Hadi. Wa Muhamadi. Ridjo kaya iyo nde kudume madjasibu iho harumwa Mbude leo, uwo mwana wa baraka pvahe, katena mala wandza shonga. Nele daho linu, heze sifa mtrume yavumbuwe malaho. Yamba yatsungulwa, le daho linu izibaki zo nne. Ukaya sisi wandru wame ramba ritsunguwe mdrumshe ha sifa nne. Ramba rimtsunguwe handjisa, Abdullahi haonoke mdrumshe oye humdjiliya hata za mwiso. Hamba yatsungulwa heze mali, riwono ze mali razirumiya pvanu piya. Nizo riyonshiyo. Hamba yatsungulwa he famiyi, ye famiyi yahe riundro ha windji wahayo ndo yadja kauri saribiya pvanu. Hamba natsungulwa ha dini, na yo ndo mtrume yahamba namtsunguwe, bapvo haparisa ze nne, yapvo leo daho la dini, hukari lisha hula shema, shapihwa, ngwadjo kiwa kwiziwa tukufu. Ntsendele ha windji ntsudjo ndja tsimenyi. Nibosheleye wo mdji wa Djongwe, nibosheleye kwezi watukufu mwaridjiliya, nibosheleye le daho. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. E mada ya kisiasa riyamba ho msihirini. Apvo wakati unu, lazimu rihadisi ha shiwara shahe coordination. Dani ndo mwambiya nukaya tsidungana ne mwana Maidi bwana mumdjuwao. Wakala wahe mwananyasi Ali Mhadji, harumwa mkontsi wa senta. No wazee wahatru redungana nao mwadjuwao. Sha zo nakandza nambe ndo ukaya Mwenyezi Mungu adjaanlie djila ninga uranga. Nani sihaka, wavani, mwanama Abdullahi, hadja wakati raka harumwa ze mbana. Mze tosha tsu, ridja pvanu, nana hatwasi, usheleo, riwana ze mbana za Orange. Apvo wakati iyo, kapvadjaka kudume ya trende pvanu katsi ndanyi. No riwana, rihundru le funvu latru harimwa Mbude. Apvo ngezo nimwambia ndo ka, izo rafanya djana za rifayi ngarizifanyo leo. Na msisemi ndu montsi, riwane ze mbwana, Mngu adjaanlie wananyasi apva, wasi pvanu sontsi pia. Apvo nge apvo leo, Narikubaliane, wadjukaya watrende bwana inu djana, wadja leo ridjo pvadzima nao, ritsodo angalau waka wende zao. Ongwadjo hudja uka ngaridjo waswili kangwari. Inshallah, inshallah. Zatru ika wadja ngwadjo hundru pvanu mwakantsi mkantsi. Apvo, Mze Nurdini leo hunikwa ye mamlaka yahe coordination. Yo kwadjo tsauwa bure. Sha wo tsauwa heze djitihadi zaho. Ne mahaba yahaho, ne lishama li. Epvo nge, hama tsi zambo msirini, wane faliki djo iyo, walo wana amari lo harumwa le kungumanyo la siasa, oharumwa opposition pia, wakauona, au ngapvo wakahwelewa, sha wo subuti wambe ndziya nda yinu, kwadja subuti. Wasubuti ndasi. Si nde rasubuti ramba, naridunge le so linu. Ba karina udjuwa rike na maso mayili. Ridungu dzima ramba ngarandzo rimtowe ha nvuu. Kazidjakiri, pvadja ngapvo sotsa linu, ritsoamba ngarilo ho livira. Narisubuti rigali gabi. Leo ngwadjao. Si ratrende fikira, karina ka binguni. Elazimu eka ritrende za, eni djo ka utrende, ikele fumvwe latru litrende, ngela wali djeli do hudja uka waho mwelewa. Mungu yapvo kwezi. Wahamba ukaya, ngarombo Mnyezi Mungu ya uka harimwa ze ntsihu zidjao. Hama le hali rarenga miaka. Ya ukaya mwezi 5 ya novembre kamgwa pvendze, ngaridjo paro wa masiwa. Ridje riwambiye ze ngao razenda, opvanu riliyo, ne faliki yaho pvanu randzo riwaswili. Ika Mngu apvendze. Apvo hata ridjoka waswili yapvo, nge lazimu eni mndru atekeleze ze djitihadi zahe. Ngamdjuo ukaya, eka ridja hunu, rembude ya Suheili, ya Nord, zontsi pia ritsoka uzirandia, ha namna ya utosha. Ronge yapvo ngamina yakini ya ukaya ngaridjo uzidi djitihadi eka Mngu apvendze, ritsaho wananyasi wontsi pia waka ulazimu wake oharumwa ze mbwana zinu, nano waliyo, wadjoka kwatsi pvanu, rigabili le sowo lidjokana kheri biidhnillahi lkarim. Izo ndjo mwambiani uka wa Komori leo. Izo wahutadjiyao, wahutadjiyao mndru djo ishila wananya. Ngam amini uka nyontsi pia, kapvatsi mdzima ndanyi bo Abdillah udjo namba uka haparo ndrongo tsikatsi ndaza nishiya. Eka ye fikira yahahe ndiyo nadunga, au tsi ndiyo nadunga, sha ndja paro mwambo kendeza ubatsu hushili. Nge yo nde mana pvoko eka ridungu so, eni pvanu riliyo, pvanu tsodungana sontsi. Pvanu Mbaraka udjo utrende. Sha mdja ila ka mimi ndo ntrende. Pvange mndru atsambe nguwani lo mwinyi. Nyontsi pia hukani mndru etso towe fikira. Wala kapvatsi ya paro dja nambia, na mwambo ke fikira hoyo karitsu idunga, awe fikira hoyo tsi ndiyo. La. Si hwelezana. Yo nde différence yahatru na wandru wadjina. Hauka wandru wadjina, eya djidja ila shekhi, yetsu hantsu kezo adjo hamba ndizo ndzapvo. Mimi tsikubali ukaya, Mnyezi Mungu adja ila ho windji wahanyu. Ngaranyiso maha, ngaranyiso mdungano, zontsi pia, ngarishindo rikantsi pvadzima, rifikiri, rishawiri, Mnyezi Mungu harinike ndziya ndjema ya udunga. Entsi yahatru leo, isho itsahao, ngetsaho amani. Entsi yahatru ya leo, ngetsaho ritowe ntsi inu harumwa taabu. Ngetsaho ntsi inu maudu, ikena madhwamana, wadjo hishila wa Komori. Zambwa ndro ne khatibu. Ya uka mongoni mwa ze alama zoka, emndru wo karitsu mwaza, nde mndru djo ka guguru. Utswambe zo namba tsamba. Nde mndru djo djidja ila ukaya, oharumwa ze dhwamana lo nizo, ngandzo ya doli banayi. Harumwa ye wakati rakauwana harumwa ze mbwana, rirenge le suala Ngazidja, rihundru mivurano. E baina yahe gouverneur ne rais. Hata wakati wa mndru yavumbwa mdjidjengo, mndru akahone ho kabala kapvatsi mndru yavumbulwa nenge na. Rirenge Ngazidja, riredjeza amani, Riredjeza sheo, riredjeza suraya, haini mngazidja kamdjihisi ukaya, ngena dhwamana, ulo harimwa le suala Ngazidja. Leo tsigisa nge danganyihao, au idanganyiha, ngamono pvanu ya waswili. Hata leo wola yatrenda yentsi, eka hadja trengweni, basi ngapvavumbulwao titre 19. Wo watsoone titre ndzima, idjo djo urudjiwa wanu. Juzi ngapvo mdjeni naka uhadisi mi naye. Mwakodjo ka pvanu nyi Wakomori nyi udjo hamba mwa, ngamwenda hata mwambo ka, ola nde raisi wahe Afrika kamili. Nge pvanu mtowe maraisi wahatru. Iho tsotsaha ndziya. Noye mndru nde pvanu akentsi. Pvange zo ndjo mwambia ni ndo ka, entsi ngiyo no utadjifu nasi. Au ketsu lazimu rike bingoni, nge lazimu rikentsi pvanu zambilia, nge lazimu rikentsi pvadzima rifikiri, nge lazimu ruone faliki, enamna djoshinda, rinike Wakomori twamaa, yauka maudu, eka entsi yahawo ngiyo mihononi. Ya mndru djoka ngu weshiliyo, ya mndru djoka nge harimwa utsaha amani, ya mndru djoka ngu utsaha wananya pia weshiliye, ya mndru djoka le wentsi ye yongowe, awambe seyendo pvahanu, ridjoka nantsi, idjo nyongo haka Mwenyezi Mungu. Apvo nge kwezi, hele djoto no wakati, ngaridjo ukaza pvanu, haweshelezi za watukufu wa Djongwe, tsizamba ho msirini, yauka pvanu, emidji yahe Mbude kamili. Ngaridjo hipvira, ngaridjo hindji. Sha pvala, pvaha pvanu pvo kwandru tsodja warile siliho. Pvahimba le siliho rihanilo pvanu. Tsuradja pvanu handa ale rifanya le djosho shunga ni mula. Ngeri kahandisa. Sha pvale midji yontsi pia, ngaridjo hindjia, odjuka, Solo chef, omdji wa Djomani mongoni mwe midji pvokao mi wendza hakuu. Haukaya mi hwisufweni pvanu nliyo. Nande djitihadi yaho wana hao wahe diaspora, wakati nlo gouverneur, raka mtsanganyiha pvadzima, hata rehentsi école technique, raye hantsu harumwa mdji wa Djomani. Izo djitihadi pvokao washashi. Apvo nge Mwenyezi Mungu djo djaanlie ndi dua ruombao. Mwenyezi Mungu adjaanlie ko pvadzima wo nguo. Nano wahe midji mindru adjineke nguo pvadzima tseleke Mungu apvendze. Rifanya zindru harimwe Mbude, rangu harimwe zo rakanizo, harimwe wandzani wahatru ne midjini yontsi pia, ra duniani, ra mandza, ra helendje yontsi pia, rika hunu, apvo ngapvo zontsi pia ngasi hunu leo, ngarombo Mwenyezi Mungu ka harimwa mada ya pvili, ngaridjo dja rizungulo midjini hunu, ra kampanyi ye djalisa. Ra kampanyi ye djalisa. Rindje malahoni rono wadzadze hatru no wanashe hatru. Riwauzise rangu eka wakubali rendo msafara unu. Basi eka warinika le djawabu, yo nde sa ridjo henda rambe wangazidja no wakomori pia, ridjo msafara uwe ka Mwenyezi Mungu apvendze, epvo nge ngarombo Mwenyezi Mungu ka, wakati ngodjo hudja, wakati nguo, Mwenyezi Mungu aridjaanlie uka, sisi nde ridjo kaudja ridjusiwa, ridopve bora amba enda wase harimwe, omtsandza uka pvanu leo, tsizamba pvala. Namumlapviyoni. Kapvatsi leader wa opposition utsufikiri ndo harimwa zimwelezi. Sha ngapvo zo wasindihwa. Hai. Yeka kutsudjiamini wandzo rusindihe. Apvo kutsi mndru wonda bwanani. Ngapvo wandzo leo wado fwarilwa. Wado ambilwa kadi manu wende wakablazimu. Apvo ngamdjuao ukaya, wawambe se wandru wafikiriyo, ya uka ngarendo matembezi. Karina kahenda matembezi, wala kapvana koka matembezi. Ndizo général wa Nigeria yazamba, ça ne sera pas une balade de santé. Ngedjo kaulazimu wandru wadjihuzamo. Hauka walo pvanu, warendwe ntsi nayi, neze kufuru wazirendao. Sha ngwatsungo ndo amba, opvanu razingara zingara. Pvaheni udjuhudu mukangwe ndo yahime. Atsike mndru djo futo harambiyo. Ake mndru pvoko ngudjo hima, yambe ko pvanu pvangu tsihimi, tsihimi, nge lazimu rikabili zimwali zinu, etsi kudjo ka uko lazimu rikabiliwa, sha ngo Mwenyezi Mungu akaya, ho udjimlifu wahatru, ngaridjo urefikira, ngaridjo ureshawiri, ndepvo rizambao zontsi, ngarizungulao harimwa engazidja yinu, ngaridjo hendo masiwani, ra Ndzuwani ra Mwali, rimwishileni so nyontsi pia, nge Mwenyezi Mungu yadja rinike swawabu, na uzitamuka wakati lazimu rizitamuke. Djapvo yaka ngaripvoshilao marahaba, e mwananyasi Idi Bwana, wa harimwa ze hazi wazifanyao, wa harimwa e cadre de concertation. Sha mdjo subutu nuhambo kabo Idi. E kazi dja zore mali pindru lile. Oka wala pia wala mabani yatru. Kapvatsi mndru harimwa le tengo lilo na Azali Assoumani. Yarikaza mbano. Eka harikaza mwa harimkaza ilimu. Eka harikaza mwaha rimkaza elimu. Eka harikaza elimu, basi apvo rimkaza za djumwa ho. Oko sontsi pia si wandru oko bangweni. Rivurane nao, rishindane nao, riwaonese uka si wandru wa uthubuti, rireme mhono rambe uka entsi inu ni hatru. Renga pvatsike mdzima, pvatsike mdzima udjo shangaza. Ye rongowa mdjibu. Eka harongowa mdjibu. Tsena ngandzo si rilo hunu, Hadji Abdulhamid rilo shale kiyo lao bweidi, resho kahuri kiyo. Hauka ngasi ulingoni mwaho. Eka hurile kiyo, apvo riri kiyo. Nane ritsodjo hamba uka kasitsukiri, apvo rikubali, namna udjo zamba. Sha zitsipvire, mana ngarishiyao, harumwa zilo zilo djiyo. Izo mwambao harumwa cadre de concertation, ngarishiyao wananyi wamba zilo djiyo. Mwamba mtowa parrainage, risha yaho radio yamba tsidjao. Mwamba mtowa le jeshi fulani, risha yaho radio yamba tsidjao. Ah, le pina lirema. Rema le pivu mhondo djuwa mbo katsidja. Pvanu radja pvanu. Karina mdjuwa ribaki. Ridwanga la zipvirao. Juzi tsimwambiya. Ya uka ezi kauze hatsi wa juzi. Karidja kubali wala karidja djibu. Pvange pvatsike zi ndo udjapvo tsena. Pvatsike zi ndo udjapvo tsena. Ngarikubaliyo rihime. Wamba ngwandzo wende harumwa namna ya ukaya zindrongoo zinu zende ha namna lazimu. Leo ya trende yapvo, hamba nge raisi wahe Afrika kamili, nane tsokane Marekani ula, nende udjuwa. Eka ngwandzo zindrongoo zende ndro, na zindi sere nguda pvaha. Sha ritsibaki, hata esa yoro mraha, ridjo ndo tsaha ze tsuruka kaziwono. Nazundjiliwa na pvaha. Namwambia apvo, message yinu tsika hipvaha, Ezra Doslovan, ya uka, izo ili udjo fanya, oharumwa cadre de concertation, izo udjo fanya wanu wananyaho, izo udjo zamba wanu wananyaho, ngaso dingoni mwaho. Apvo utsire, ya hambiwa wananyaho ndo yapvo ka, inde position yahatru, yo ndo ridjo hidunga. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.